Ber tutwal kaka wun wutye nining? An amiti an ajolwu tutwal ki wang tyen ni kun nongo an ladit Ben i kit ma ceng jwi akelo botwu lok. Tin kono pe ceng cabit kit ma gwok nyo ngat mo romo tamo wai a di Ben tin ngo mukelo i ceng abicel. An atye ka kelo botwu lok ma pire tek twatwal ma wun macalo kaka omyero wunge, pien ni lapeny ma megwa tye ni, Ngo ma tye ka timme i ker kwaro Acholi? Man eni pire tek twatwal. Dong ma pud peya wacito ka neno lok meno lutuwa, wange ni jami mukene bene tye ma timme ki i but piny mapat pat. Iye kenyu waneno to mo tye mutimme tin man dong i ru piny ma tin-ni. Man inongo ni to ma oa ki i kom goco ma kigoyo la bodaboda ki i nyim cuk madit i citi me Gulu kakany. Tyen lok me gocone tye ni onongo atute tutwal en mumiyo bene ineno arii-ni. Ingeyo jamine mukene ka dong odok calo i lok me to to kama eni, jo mukene romo doko lwor tutwal pi doggi. En omiyo atamo ni bene pud kit ma nongo diki an calo ki ceng cabit-ti nongo pud atye ka dugo kany. ni, An pud pe abi giving up kun nongo atute me neno ni akelo won kom pa boda boda ma loyo ka kabedo man ka ma in inongo ni to-li eni otimme ki iye. Pien lok ma winye ene ni boda boda li en ma kigoyo ci dong kitero i ot yat ento ocito ci to ki i ot yat-ti. En onongo i kit me wire ma mege obedo Otingo mere dano ki i nyim cuk ka kenyo, ci otero, ci dok odugu otingo en aye gwok nen calo dong wire-li enoni ocwero cwiny bodaboda onyo gwok ki kit cik ma nongo gin bodaboda gitye kwede. ci omiyo gin gukwanyo cik i cinggi ci gucito gugoyo bodaboda-ni enoni wa i to. Man tim marac tutwal. Ditelle ducu obibino botwu lutuwa, ento atamo ni man ka bodaboda tye ka neno wa ki wang atyeni eni, eni tim ma pe ber dok omyero pe kinwo dok pe onwone i kom malo me Uganda kakany pien dano eni weng gitye ka yenyo cente. Ci dong in ka ce pe ibedo cap, pe dong tyen lok ni nongo miti in igo lawoti wa i to. Pe dok tye cik mo ma wun bodaboda romo bedo kwede ma nongo myero okwany kwo pa luwedwu ka ce inen gin gwok gupoto i te cik mo. Angeyo ni olo to olo to yo ma nongo tye. I studio ki nino matin-ni ki gum maber, an atye ki ladit man Rwot Casimiro Ongom me Otongo ma en tye kakany nirit ma an amiti okonywa ki tito ngo kikome ma tye ka timme i ker kwaro ma megwa. Pien ni man dano tye ka penyo peny madwong tutwal. Man dong ngo ma obitimme? Yer dong oyereo, ngo ma obitimme? Ladit Rwot. Apwoyo matek tutwal. Hello. Alo, atye ka winyo, atye ka winyo maleng tutwal. Ladit Rwot wa pe na cito ka winyi gwoko nyo an pa angeyo pe atye ka winyi wa cal wa cal ma megi bene pe tye ka nen. Oh, pe tye ka nen maber. Ok. Iromo a kong ci dok idonyo idugo odoco wek wek watem neno kit me ka nen ka. Ok. Ladit ke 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 a kong ka idugi wek wek ka neno wa ki wang acel ni guniang lok ango ma tye jami ma tye ka timme. But watye ki gen, watye ki gen bene pud ni obiyubbe pien ni acakkine onongo obedo tye maber tutwal ento pi kombeddi-ni en aye ayela tye. Ka wakuro ladit Rwot Casimiro ongom me Coton nyo Paton, en bibino ci konyowa ki gonyo lok i en man ma watye ka myero niang ki nino ma tye-ni. Pien bedo calo iwacci gang nyo ot pa Acholi tye ka wang ma omyero kilaro ki mac kong dong, pien jamine papatte dong tye, dano tye ki lworo madwong tutwal. Ladit Rwot. Atye ka winyi maleng. Onyo gwok iwinya ba. Atye ka winyi, atye ka winyi. Ke ye microphone ma megi ko oti kong pien cali bene nen calo ki yung bota kakany pe tye ka nen. Onyo gwok ka ce ni en lwak ma tye ka nenowa ki wang acel ni gwok gitye ka nongo ni network gwok tye marac ki yung bota ci ko konywa wek bene wange ki comment section ka kenyo. Pien pire tek tutwal ni ladit lok, ladit Rwot omyero cal ma mege obin kakany wek omiwa lok ki wang acel-ni. Watye ki gen pud ni Rwot bibino kakany. Lutuwa, an nicakke i ceng baraja mukato-ni eni-ni, ingeyo kit me yoto kom, komane pe obedo mayot tutwal, omiyo ka wuneno jami mukene i kit ma nongo myero an akel kwede botwu bene pe akelo, goro obedo tye ma kit wa kobedo winyo bene dwonane pud pe tye maber tutwal. Amyero awacciwu ni kombeddi eni-ni malaria. tye mupoto matek tutwal ma tye ka yelo dano i but piny mapatpat i kumalo me Uganda ka eni. Ma eni two mo ma ka ineno cakke pe omiti pe omiti inyo komi, omyero inen itute matek dong kobedi kong ni icito inongo yat ma rwatte wek nongo pe dok koni pien malaria neko dano pe pe ngat mo gwoko nyo tam ni a malaria ma naka kongo malaria neko dano dok ka ineno kare mo kare me korona ka ineno dano ma malaria oneko dok bene obedo dwong loyo dano ma korona onekogi ka ki i Uganda kakany ci atamo ni eni-ni gin ma pire tek tutwal omyero giket iye cwiny. Cal pa ladit Rwot pe tye ka. Marac. Akwayo kica, akwayo kica matek tutwal pi peko me internet ma dong pud watye kwede Covid-ni. Wuye wek ka twere i ceng dong ru tin keken i ceng cabit, an abikelo Rwot botwu kakany wek nongo waloko en bene otit ngo ma tye ka timme i kit program ma ceng jwi ma an akelo botwu i ceng cabit. En atamo ni dong akel en ka meno pien kobedi wun wuneno ki komwu network dong pe tye ka ye. Man eni akwayo iye kica pe tye ngat mo keken ma onongo maro ni myero nongo lok ma kama eni okate ki nino matin-ni. So an diki-ni pud atye ka kelo lok acel eni kun nongo i ceng cabit-ti wabiloko lok man. An apwoyowu, Rwot me polo ogwokwu ki gum marac dong pe dong watye ki kero mo keken me kelo Rwot. An apwoyowu, Rwot omedde ki gwokwu.